Buen día, doctora y compañeros. En el video de hoy vamos a tratar el tema de infarto al miocardio. Como sabemos, el infarto al miocardio es una necrosis del músculo cardíaco como consecuencia de una isquemia severa. Esta isquemia se va a presentar por origen trombótico que se produce tras la ruptura de una placa de ateroma vulnerable. En esta ocasión vamos a realizar el examen físico, que como ya habíamos mencionado en otros videos, esta es la exploración que se practica a toda persona con el fin de poder reconocer las alteraciones o signos producidos por la enfermedad, valiéndose de los sentidos y de pequeños aparatos como lo puede ser el tensiómetro, el estetoscopio o un termómetro. Para el examen físico pondremos en práctica la palpación, la percusión y la auscultación. Empecemos. La inspección de la región precordial debe realizarse en decúbito dorsal, con el tórax ligeramente elevado. Vamos a investigar deformaciones, abovedamientos y retracciones. Las propulsiones o retracciones rítmicas en relación con la sístole ventricular se denominan latidos y deben ser examinadas durante la respiración normal o en apnea expiratoria. El examen de los latidos comprende el choque de la punta, otros latidos localizados y los latidos generalizados. Choque de la punta es una pequeña área de 1 a 2 centímetros que se eleva y desciende en cada sístole. Esta propulsión en condiciones normales está ubicada en el cuarto o quinto espacio intercostal izquierdo, por dentro de la línea hemiclavicular. Corresponde a la proyección aproximada de la punta del corazón. A continuación realizaremos la palpación, que es parte importante del examen físico. Haremos la maniobra de Dressler. La palpación de la región precordial comprende maniobras específicas para el estudio del choque de la punta, latidos localizados, reconocimiento de frémitos, pulso hepático. En la percusión se describe aquí el método de la percusión cardíaca, previa aclaración de que su empleo es de limitado valor semiológico. Se utiliza la percusión dígito-digital de poca intensidad, dada su finalidad de reconocer límites. El dedo plexímetro debe estar ubicado en el espacio intercostal paralelo a las costillas. En la auscultación puede apreciarse con alta frecuencia la presencia de un cuarto ruido y un galope que manifiesta la disfunción ventricular. Se puede auscultar un soplo de insuficiencia mitral por disfunción isquémica del músculo papilar. También tendremos en cuenta que la fiebre, los frotes pericárdicos y otros hallazgos generales al examen físico son pocos habituales. Y en general el paciente va a encontrarse inquieto, pálido, sudoroso, con cifras de presión variables. Habitualmente va a estar taquicárdico.